Уҫӑ эфирта хыпарсен чӑвашла кӑларӑмӗ студире Елена Дмитриева сывлӑх сунатӑп сире. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Саккуна пӑснӑ агитаци тӗслӗхӗсем пулнӑ. Тӗп суйлав комиссинчи пӗрлехи сасӑлав умӗнхи кампани мӗнле иртнине пӗтӗмлетрӗҫ. Халӑхпа савӑнма та, ӗҫ тума та ҫӑмӑлрах. Елчӗк районӗнчи Лащ Таяпара чиркӳ хӑпартса пулӑшма Шупашкарта ыркӑмӑллӑх концерчӗ иртрӗ. Беседка кӗҫех хӑйӗн хуҫине тупӗ. Чӑваш радиора юбилея халалланӑ акци вӗҫленет. Халӑх сывлӑхӗпе, вӗренӳри ҫитӗнӳсемпе кӑҫалхи ҫур ҫулти социаллӑ пурнӑҫпа экономика аталанӑвӗн кӑтартӑвӗсемпе кӑсӑкланчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Хӗрлӗ Чутайсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗ. Хӗрлӗ Чутай аталанса пыракан районсенчен пӗри. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан бюджет 11% пысӑкланнӑ, налуксене те 27% ытларах пуҫтарнӑ. Чутайсем йӗркене пӑсса ӗҫпе тивӗҫтерекенсене хирӗҫ кӗрешессине тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа саккуна пӑснӑ 236 тӗслӗхе тупнӑ. Ял хуҫалӑхӗнче те ҫитӗнӳсем пур. Кӑҫал 19% ытларах ҫӗр сухаланӑ. Вӗренӗве илес пулсан иртнӗ ҫулсенче ку тытӑма аталантарма 600 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫавна май патшалӑх экзаменне ӑнӑҫлӑ тытакансем нумайланнӑ. Хӗрлӗ Чутай шкулӗнче кадетсен юхӑмне йӗркелени те пӗлтерӗшлӗ. Унта ҫӳрекенсем сывӑ пурнӑҫ йӗркине, тӑван ҫӗре юратаҫҫӗ. Эпӗ кадет класӗнче вӗренетӗп. Пирӗн класс питӗ туслӑ. Эпир унта кашни кун тӗрлӗ япаласем вӗренетпӗр, маршировать тӑватпӑр, чупатпӑр тата тӗрлӗ-тӗрлӗ соревнованисенче участвовать хутшӑнатпӑр. Район больницинче республика Пуҫлӑхӗ нумай пулмасть хута янӑ инфекци уйрӑмӗпе паллашрӗ, ӗҫ мелӗсемпе кӑсӑкланчӗ. Кунта сирӗн мӗн пур? Кунта-и? Компьютер пур. Компьютер центральной больниципе ҫыхӑннӑ пуль-ха ӗнтӗ. ФАПсемпе, офиссемпе ҫыхӑнни кунта база данных пӗлесем чухне? ФАПсемпе, офиссемпе ҫыхӑнман. А, тухма пулать. Миҫе больной кунта база данных вообще? Вон, вон, вон больной. Ку уйрӑм икӗ район валли шутланать. Унта ҫӗмӗрлесем те сипленеҫҫӗ. Ҫурта тӗпрен юсама республика бюджетӗнчен 4 миллион та 600 пин тенкӗ сӗтел-пукан, кирлӗ хатӗрсем илме, тавралӑха тирпей-илем кӗртме тата 1 миллион та 700 пин уйӑрнӑ. Пирӗн больницӑра питӗ пысӑк улшӑнусем. Кабинетсенче ӗҫлеме те, пациентсене йышӑнма та работниксем питӗ хаваслӑ йышӑнаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен вӗсене валли ӗҫ вырӑнӗсем туса панӑ. Пӳлӗмсенче ҫутӑ, коридорсенчен те ҫутӑ. Михаил Игнатьев пациентсемпе калаҫрӗ, вӗсен сывлӑхӗпе кӑсӑкланчӗ, черетре ларакан йышлӑ пулнине асӑрхарӗ. Республика Пуҫлӑхӗ район ӑнӑҫлӑ аталанса пынипе пӗрлех ҫитменлӗхсене те палӑртрӗ. Ҫакнашкал тӗлпулусен тӗп тӗллевӗ халӑха пӑшӑрхантаракан ҫивӗч ыйтусене татса парасси терӗ. Пӗтӗм ыйтусене эпир кӑҫалхи ҫулта татса параймастпӑр. Ӑҫта укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ кӑткӑс ыйтусем пур, ҫул-йӗр юсасси, ҫул-йӗр тӑвасси, ҫавнашкалах тирпей-илем кӳртесси тата тӗрлӗ тӗслӗ ыйтусем, пирӗн социаллӑ объектсемпе ҫыхӑннӑ ыйтусем. Вӗсене эпир 2017-мӗш, 2018-мӗш, 2019-мӗш ҫулсенче сӳтсе явма хатӗр. Хӗрлӗ Чутай районӗн пуласлӑх питӗ пысӑк, ҫыннисем ӗҫчен, хастар, пултаруллӑ, шанса тӑратӑп, вӗсем мала та ҫак ҫитӗнӳсене ҫӗнсе пырса, ӗҫлесе пырса тата малашне ҫитӗнӳсем тӑвасса. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Мария Николаева, Екатерина Дегтярева, Вадим Владимиров. Раҫҫей Патшалӑх Думин тата Чӑваш Патшалӑх Канашӗн депутачӗсен суйлавӗччен икӗ уйӑхран та сахалрах вӑхӑт юлчӗ. Ҫавна май тӗп суйлав комиссинче пресс-конференци иртрӗ. Унта пӗрлехи сасӑлав кунне мӗнле хатӗрленни тата кандидатсене регистрацилесси мӗнле пулса пыни пирки каласа кӑтартрӗҫ. Раҫҫей тата республика парламенчӗсен суйлавӗсем кӑҫал парти тата пӗр мандатлӑ округсен списокӗсемпе пулаҫҫӗ. Урӑхла каласан, Чӑваш Енри суйлавҫӑсем авӑн уйӑхӗн 18-мӗшӗнче участоксенче алла тӑватӑ бюллетень илӗҫ. Раҫҫей тӗп суйлав комиссийӗ Патшалӑх Думин суйлавне кандидатсем тӑратнӑ партисенчен документсем йышӑнассине вӗҫленӗ. Республикӑра икӗ пӗр мандатлӑ округ, Канашри тата Шупашкарти. Тӗп суйлав комиссийӗн председателӗ Александр Цветков пӗлтернӗ тӑрӑх, Паянхи куна тӑхӑр ҫын регистрациленме шутланӑ. Чӑн та, иккӗшӗ малашнехи кӗрешӳрен тухса ӳкнӗ. Пӗри хӑй ирӗкӗпе, тепри судпа айӑпланнӑ пулнӑ. Патшалӑх Канашӗн суйлавне вара 40 ҫын хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Унсӑр пуҫне тӗп суйлав комиссинче Пенсионеры за справедливость, Патриоты России партисен регионти уйрӑмӗсен списокӗсене ҫирӗплетнӗ, КПРФ докуменчӗсене йышӑннӑ. Пӗтӗмӗшле суйлав умӗнхи кампани лӑпкӑ иртет. Саккуна пӑсса агитаци тунӑ хӑш-пӗр тӗслӗхе тупса палӑртнӑ. Суйлава йӗрке хуралҫисем те хатӗрленеҫҫӗ. Прокуратурӑра тата Шалти ӗҫсен министерствинче оперативлӑ штабсем йӗркелеҫҫӗ. Авӑн уйӑхӗн вунсаккӑрмӗшӗнче суйлав участокӗсенче видеокамерӑсем вырнаҫтарма йышӑнман. Ҫав вӑхӑтра хӑш-пӗр регионта сасӑлав мӗнле пынине интернетра сӑнама пулӗ. Онлайн-трансляцине йӗркелеме сахалтан та 20 миллион тенкӗ кирлӗ. Республика бюджетӗнче ҫакӑн валли укҫа-тенкӗ пӑхса хуман. Александр Цветков пӗлтернӗ тӑрӑх, Чӑваш Енре суйлав ирттерме 42 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Комисси председателӗ политика партисене йӗркене ҫирӗп пӑхӑнма, тӗрӗс кӗрешме чӗнсе каларӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Владимир Тимофеев, Сергей Янин, Михаил Солин. Шупашкарти Кӑнтӑр-Хӗвеланӑҫ районне аталантарма палӑртнӑ. Хула администрацийӗнче улттӑмӗш А микрорайонӑн проектне халӑхпа сӳтсе яврӗҫ. Унччен вӑл Финская долина ятлӑ пулнӑ. Ларӑва хулан тӗп архитекторӗ Вениамин Мамуткин ертсе пычӗ. Асӑннӑ микрорайонта ҫурт-йӗр тума хатӗр компанин представителӗ 25 гектар ытла лаптӑк ҫинче ӗҫлеме планланине пӗлтерчӗ. Хальхи вӑхӑтра кунта нумай хваттерлӗ 15 ҫурт хӑпартнӑ. Ку вӑл пӗрремӗш тапхӑр шутланать. Пурӗ вӗсем пиллӗк. Нумай хваттерлӗ ҫуртсемпе пӗрлех проекта социаллӑ объектсене кӗртнӗ. Икӗ ача сачӗ, шкул, аптекӑсем, апат-ҫимӗҫ тата хуҫалӑх лавккисем пулӗҫ. Пурӗ 223 пин ҫурӑ тӑваткал метр ҫурт-йӗр хӑпартмалла. Унсӑр пуҫне парковкӑсем, тротуарсем тата велосипед ҫулӗсем пулӗҫ. Ҫавӑн пекех кунта юхса иртекен шыв хӗррине тирпей-илем кӗртӗҫ. Чӑваш телерадиокомпанийӗ Русфонд ыркӑмӑллӑх фончӗпе пуҫарнӑ акцие малалла тӑсать. Ҫак ӗҫ-пуҫа йывӑр чирленӗ ачасене пулӑшас тӗллевпе ирттереҫҫӗ. Ку хутӗнче эпир Ҫӗмӗрле хулинче пурӑнакан тӑватӑ ҫулти Никита Захаров ҫинчен каласа кӑтартатпӑр. Ача мӗн ҫуралнӑранпах шалкӑм ҫапнипе аптӑрать. Никитӑна Мускаври медицинӑпа технологи институтӗнче сиплеме хатӗр, анчах ҫакӑ 200 пин тенкӗ тӑрать. Ҫемьешӗн ку питӗ пысӑк укҫа. Ачана эсир пулӑшма пултаратӑр. Ҫакӑн валли пиллӗк, пиллӗк, тӑваттӑ, иккӗ номер ҫине «Дети» сӑмах ҫырса ямалла. Плыву я на белом своем корабле, на белом своем корабле. Йывӑрлӑхсем Никитӑн ҫут тӗнчене килсенех пуҫланнӑ. Арҫын ача палӑртнӑ вӑхӑтран чылай иртерех, ултӑ уйӑхра ҫуралнӑ. Тухтӑрсем тӳрех пуҫ мимин, кайран перитонит чирӗсене тупса палӑртнӑ. Тин ҫуралнӑ ачашӑн ҫакӑ приговор пекех пулнӑ. Вӑл тӑватӑ уйӑх реанимацире выртнӑ, виҫӗ операци тӳссе ирттернӗ, ӑна сакӑр хутчен юн янӑ. Ҫулталӑк тултарсан врачсем тепӗр хӑрушӑ диагноз – шалкӑм чирӗ ҫинчен пӗлтернӗ. Арҫын ача ларма та, тӑма та пултарайман. Халӗ Никита тӑватӑ ҫулта. Вӑл хӑй тӗллӗн пачах утаймасть, упаленме ҫеҫ хӑтланать. Валентина Мещерякова кукамӑшӗ каланӑ тӑрӑх, хваттер сутса Китая кайса сипленни ҫеҫ ҫӑмӑллӑх панӑ. Ача кӑштах хускалма тытӑннӑ. Кӑҫал Екатеринбургри санаторире икӗ уйӑха яхӑн пулни те усӑ панӑ, чӗлхи аталанма пуҫланӑ. Темиҫе сӑмах калама вӗреннӗ. Халӗ вӑл аслисем пулӑшнипе кӑштах хуткалать, теттесемпе выляма кӑмӑллать. Хӑех тӗрлӗ хӑнӑхтару тӑвать. Никита чирлине пӑхмасӑр питӗ чӗрӗ ача. Вӑл хваттер тирпейлеме, урамра уҫӑлса ҫӳреме хӑйӑр ҫинче выляма юратать. Ҫавӑн пекех чечексене кӑмӑллать. Уншӑн чи пысӑк савӑнӑҫ вара чуччупа ярӑнни. Темле йывӑр пулсан та сиплеве малалла тӑсмалла. Никитӑна Мускаври медицинӑпа технологи институтне йыхравлаҫҫӗ. Реабилитаци валли 200 пин тенкӗ кирлӗ пулӗ. «Коммерсант» хаҫат вулаканӗсем тата Русфонд 105 пин те 620 тенкӗ пухма шантараҫҫӗ. Пӗр строительство компанийӗ тепӗр 50 пин тенкӗ хушӗ. Тата 44 пин ҫитмест. Арҫын ачана пулӑшас тесен 55 42 номер ҫине «Дети» сӑмах ҫырса СМС ямалла. Пӗри 75 тенкӗ. iPhone е Android йышши телефонпа усӑ куракансем укҫана ятарлӑ программа урлӑ куҫарма пултараҫҫӗ. Тӗплӗнрех Русфонд сайтӗнче пӗлме пулать. Никитӑн тӑванӗсем арҫын ача хӑй тӗллӗн утма, калаҫма пуҫласса шанаҫҫӗ. Шкула кайса обществӑшӑн кирлӗ ҫын пултӑрччӗ тесе чунтан ӗмӗтленеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Константин Козлов. Вӗсем ыттисене ырӑ тӗслӗх кӑтартаҫҫӗ. Ялта чиркӳ тӑвас тӗллевпе республика шайӗнче ыркӑмӑллӑх концерчӗсем йӗркелеҫҫӗ. Сӑмах Елчӗк районӗнчи Лащ Таяпара пурӑнакансем пирки пырать. Унти пуҫаруллӑ ҫынсем тӑрӑшнипе Шупашкарта черетлӗ уяв иртрӗ. Хӑнасен йышӗнче пирӗн корреспондент Алексей Енейкин та пулчӗ. Халӑха пӗрлештерекен ырӑ ӗҫ хӑйне евӗр ял уявӗ пулса тӑчӗ. Ҫулталӑкра пӗрре Лаш Таяпасем республика ҫыннисене Шупашкара ыркӑмӑллӑх концертне пухаҫҫӗ. Кӑҫалхи уяв оперӑпа балет театрӗнче иртрӗ. Тарават ял-йыш хӑнасене ҫӑкӑр-тӑварпа, кӑпӑклӑ хӑмла сӑрипе кӗтсе илчӗ. Пултарулӑх ушкӑнӗсем хаваслӑ юрӑ-ташӑпа савӑнтарчӗҫ. Кун пек мероприятинче иккӗмӗш хут. Пӗрремӗшӗнче трактор тӑвакансен керменӗнче пулнӑччӗ, тӗлӗннӗччӗ эпӗ. Паян тата ытларах тӗлӗнтӗм. Эп хам Элӗк районӗнчен, ну, Елчӗк районӗсем яланах хӑватлӑ пулнӑ, ну, Лаш Таяпасем пек, наверное, ҫавӑн пек хӑватлӑ ҫынсем эп курман. Район пуҫлӑхӗ пулнӑ май мӗнпур ялсенче пулма мана тӳр килет. Мӗнпур халӑхпа тӗл пулса калаҫап. Но чӑнах та Лаш Таяпа халӑхӗ вӑл тӗлӗнтерет. Ҫакӑн пек мӗнпур енӗпе патвар та маттур ӗҫсем пулнипелен. Вот ҫавӑн пек халӑха пуҫтарса халӑх вӑйӗпелен чиркӳ тума пултарни савӑнтарать. Конечно, ман чӗрене ыраттарать. Эпӗ те Патӑрьелккелӗнче самый вӑйлӑ чиркӳллӗ ялта ҫуралса ӳснӗ. Ҫук пирӗн ҫавӑн пек ҫамрӑксем пуҫтарса давай Лаш Таяпара тӑваҫҫӗ. Ма Патӑрьелккелӗнче тума ҫук тени. Эп ҫавӑнпалан та Лаш Таяпа халӑхӗпелен мухтанап, савӑнап, вӗсем ҫакӑн пек вӑйлӑ пулнипелен. Уяв хӑнисене кӗтсе Лаш Таяпасем пысӑк курав хатӗрленӗ. Вӑл кӗҫех 405 ҫул тултаракан ялӑн авалхи историйӗпе, кунти малтанхи чиркӳпе тата ҫак тӑрӑхран тухнӑ сумлӑ ҫынсемпе паллаштарать. Кунтах районти маҫтӑрсен ӗҫӗсене те кӑтартнӑ. Хӑйне евӗрлӗ тӗпелте вара концерта килекен кашни ҫынна чӑваш апачӗпе сӑйларӗҫ. Чӑвашсен мӗн авалтан пӗҫернӗ апачӗсене хатӗрлесе кунти хӑнасене сайлама илсе килтӗмӗр. Эпир як чӑкӑт пӗҫертӗмӗр, кунта пӳремеч турӑмӑр, мӗнле куклисем, хуплусем пӗҫертӗмӗр, сӑра турӑмӑр вӗллере, флягӑра сӑра. Пӗтӗмӗшне ҫак стиль умне хӑналанма чӗнетпӗр. Туслӑ ял пӗрлӗхри вӑйпа савӑнать. Лаш Таяпаран патшалӑхӑн тӗрлӗ тытӑмӗнче ӗҫлекен ятлӑ-сумлӑ ҫын нумай тухнӑ, Олимп вӑййисен призерӗ те пур. Паян ял пур енлӗн аталанать. Унти Акар ятлӑ питомнике, сӑмахран, халӗ ҫӗршывӗпех пӗлеҫҫӗ. Килекенсем пирматра питӗ нумай. Ытларах ӗнтӗ мӗн, кӗркунне килеҫҫӗ. Сезон охоты уҫӑлнӑ вӑхӑтра сентябрь ҫурринче пуҫланаҫҫӗ. Мӗн, ҫӗн ҫулччен пирмарта килсе ҫӳреҫҫӗ. Мускавран та килеҫҫӗ, Кострома, Санкт-Петербург ытларах пысӑк хуласенчен килеҫҫӗ. Лайӑхланҫӑм лайӑхланса пырать пирӗн питомник. Паян Лаш Таяпара 1058 ҫын пурӑнать. Унти тата ҫывӑхри ялсенчи халӑх пурте тенӗ пекех ҫӗнӗ чиркӳ хута каясса кӗтеҫҫӗ. Лаш Таяпа чиркӳне 2009 ҫулта тума пуҫларӑмӑр. Кӑҫалхи ҫул эпир ӑна вӗҫлесшӗн. 3 сентябрьте освещать туса уже кӗмелле тӑвасшӑн. Хальхи вӑхӑтра урай сарас Иконостас тӑвас ӗҫсем пыраҫҫӗ, уже вӗҫленсе пырать. Вот пурне те тав сӑмахӗ каласшӑн. Ыркӑмӑллӑх концертне тӑхӑрҫӗре яхӑн ҫын пухӑнчӗ, зал лӑк тулли. Республикӑри паллӑ артистсем акцие хутшӑнса тӳлевсӗр юрларӗҫ. Ҫак кун пухнӑ 200 000 тенкӗ ытла укҫана халӗ пӗтӗмпех чиркӳри юлашки ӗҫсене туса пӗтернӗ ҫӗрте усӑ курӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Константин Козлов. Чӑваш радио 90 ҫул тултарнине халалласа йӗркеленӗ беседкӑра калаҫӑпӑр акци вӗҫленсе пырать. Паян эфирта юлашки ыйту янӑрать. Побеседуем в беседке. Ҫу уйӑхӗн 13-мӗшӗнчен пуҫласа кашни эрнере пӗрер ыйту пулнӑ, пурӗ вуннӑ. Вӗсем радио кӑларӑмӗсемпе, вӗсен авторӗсемпе, юрӑсемпе тата ыттисемпе те ҫыхӑннӑ. Сӑмахран, юлашки ыйтура итлекенсен чӑваш радио мӗнле хумсем ҫинче тухнине тӗрӗс пӗлмелле. Хуравсене СМС-пӗлтерӳсемпе йышӑнаҫҫӗ. Вӗсене паянхи 20 сехетчен ӑсатма юрать. Малтан пӗтӗмлетнӗ тӑрӑх пурӗ 100 яхӑн СМС килнӗ. Акци мӗнле пынине Чӑваш патшалӑх телерадиокомпани сайтӗнче тата социаллӑ сетьсенче ҫутатаҫҫӗ. Ҫавсенчех тӗп парнене беседкӑна курма пулать. Чи малтанах ман тав тӑвас килет пире итлекенсене ҫак конкурса хутшӑннӑшӑн, пирӗн ыйтусене хуравланӑшӑн ку пире савӑнтарать паллах. Радиона итлеҫҫӗ, чӑваш радио кӑларӑмӗсене пӗлеҫҫӗ. Малашне те пирӗнпе пӗрле пулассах шанатпӑр вӗсене. Ыйтӑвӗсем йывӑр марччӗ пире хушӑран та пулин итлекен ҫынсем вӗсене ҫӑмӑллӑнах хуравлама пултарнӑ. Комиссипе пуҫтарӑнатпӑр. Пур СМС-хуравсене шута илетпӗр, шутлатпӑр, кам чи нумай тӗрӗс хурав панӑ, ыттисенчен маларах янӑ СМС-кӑна ҫавна ҫӗнтерӳҫӗ тесе палӑртатпӑр. Ҫӗнтерӳҫӗне, паллах, хамӑр пата кунта Чӑваш патшалӑх телерадиокомпанине йыхравлатпӑр. Ӑна ҫак беседкӑна тӑвакан организаци парнелет беседкине. Хӑй каланӑ хуть те хӑш района, яла, дачӑна кайса лартса та парать беседкине, пуҫтарса парать. Ҫавӑнпа та ку питӗ кӑмӑллӑ парне тесе шутлатпӑр. Малашне те пирӗн радиоитлекенсем пирӗнпе пуласса шансах тӑратпӑр. Ҫакӑнпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр малалла ҫанталӑк ҫинчен. Канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр.